أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхерийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم. Шун Ӏамалш нисйийр ю цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду цо, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, Цуьнан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина. Дала вайна делла долу ниӀматашха коьрта ниӀмат, уггар доккха ниӀмат Дала вайна белла буьйцуш болу мотт бу-кх иза. Цуьнца деш долу къамел вай дегӀан ницкъ боцуш атта долуша, цуьнца даккхий белхаш вайга далуш. Дика белхаш хуьлийла уьш, я вон белхаш хуьлийла уьш. И Дала хьайна делла долу ниӀмат ахь нийса леладахь, дика хӀуманна тӀехь леладахь, хьайна доккха дика дийр ду ахьа, и вон хӀуманна тӀехь леладахьа, хьайна цунах боккха бала бийр бу ахь, хьайна гондахь болчарна бийр бу ахь. Суфьян ас-Сакъафи бохуш сахьабичо дийцина, Дела реза хила цунна, Тирмизис далийна хьадис ду хӀара, ша аьллера аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أخوف ما تخاف عليه». Хьо шена уггар чӀогӀа кхоьруш дерг хӀун ду аьлла, пайхамаре хаьттина-кх цо: «ХӀай Делан элча, суна сайн дегӀан хьо чӀогӀа кхоьруш верг хӀун ду?» аьлла. Пайхамар аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мотт хьалаьцна, пайхамар ша шен мотт хьалаьцна, хӀара бу хьуна аьлла. Айя, оцу маттаца ахь хьайна доккха зедан кхоьруш ву ша аьлла цо. И сахьаби гӀо стаг хилла бохург дац иза, делахь а оцу матто деш долу зулам чӀогӀа доккха хилар билгало ду. Оцу маттаца вай ваьш, вай гондахь болчарна, нахана деш долу зуламашех дуккха а ду уьш дагардан волавелча, цхьадерш дагардийр ду вай, цхьадерш билгалдийр ду вай. Масалан, загӀалонаш юкъахь цхьа йоӀ я цхьамма стага шолгӀа зуда ялийна, я шолгӀа и маре яхана аьлла хоьттича, оцунах, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа йоккха взрыв хуьлий нахана юкъахь. И цунах лаьцна, и дуьйцуша, массо а оцу стегах лаьцна, оцу зудчунах лаьцна гӀо хӀумаш карладохуш, доцург тӀекхуллуш. И зуда массо а гӀо бохуш шегахь лелаш хуьлу иза, оцу хӀусамдена, цунна бухахь йолу зудчунна юкъахь къастам бан еана хуьлу иза, цул хьалха дуккха а цо лелийна а доцуш, цунна цӀа а дага а деана доцуш долу хӀумаш цунна тӀекхухкуш хуьлу. ХӀокху дуьнен тӀехь адамо дан йиш йолуш долу мел долу хӀума оцу зудчуьнгара даьлла хуьлуш ду. Иштта и стаг шен бухахь йолу хӀусамнана ямарт хилла хуьлуьйтуш ву цо. И цунна боьха стаг хуьлуьйтуш ву цо. Цунна гондахьа мел долу адам, и цунна реза мел хилларг, оцунна и ямартло еш, тӀехуттуш цунна гӀо деш хуьлуьйтуш ву цара. Делахь бусулба дино, шариӀато муха боху иза? Оцу и зудчунна, маре яхана йолу зудчунна ша хаьржина болу и некъ, Дала хьарам бинарг дӀа а теттина, и Дала хьанал бинарг хаьржина-кх цо. И цо нахана юкъахь, боьрша нахаца и дӀа а хуьттуш, Ӏийнехьара, цунна оцу кепара бехкаш богӀур бацара. Буьйсанаш сатассалц и къамелаш деш, телефон чохь Ӏийнехьара, цуьнга бехкаш богӀур бацара, делахь Дала хьанал бина болу некъ хаьржина аьлла, зударша хьала вахьа до иза, тегарш тӀехьа цуьнгара бехкаш богӀуш хӀума ду. Иштта и стаг Дала шена хьанал бина болу некъаца некъ хаьржина, хьарам бинарг дӀа а теттина аьлла, оцу кепара ойуш ву иза бусулба стиго. И болх вайна юкъахь сийсазбина, гӀо бохбина лело мегар дац, бусулба динехь пайхамарегара дуьйна, пайхамар асхьабашкара дуьйна хьабеана некъ бу иза. Вай ца дуьйцу хӀоранна чохь долу, лелаш долу, ша-ша даьхча питанаш ца дуьйцу вай, делахь юккъара и болх хьалаьцча, ша и болх гӀо бан мегар дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной дукха балош хилла, цуьнан асхьабаш хӀусамнаной дукха балош хилла, цуьнга бохуш хилла, асхьабаш боьдуш хилла, и болх гӀо бина лело мегар дац, оцу тӀехь нийса кхетам хила беза вай. Ӏабдулла ибн Ӏумар, Дела реза хила цунна, ша Ӏумрат дечу хенахь, я хьаж дечу хенахь, Сафа олуш болу лам тӀехь олуш хезнера аьлла деана. ХӀай шен мотт, ахь дика алахьа, хьайна пайда боккхур бу ахь. Хьо тап аьлла Ӏад Ӏахьа, хьайна тӀедалош долу зенах маьрша хир бу хьо аьлла. Юха цунна тӀе а гулбелла, цуьнга хаьттира боху: «يا أبا عبد الرحمن، هذا شيء أنت تقوله أم سمعته؟» Ахь хьайгара олуш дешнаш ду уьш, я пайхамарегара олуш хезна ду хьуна уьш аьлла, хаьттира цуьнга боху. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара пайхамар суннатана уггар чӀогӀа тӀаьхьабозуш болу нахех хилла ву иза, билгалваьккхина ву иза. Пайхамар олуш хезна шена боху Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс, Дела реза хила цунна: «إن أكثر خطايا ابن آدم في لسانه». Дукхах долу къинош, дукхах долу гӀалаташ адамо деш долу цуьнан маттехула ду хьуна боху. Вай и маттехула деш долу къиношех гӀийбат до вай. Масалан, вайна юкъахь хилла долу хӀума кхечуьнга дуьйцучу хенахь, хӀокху кепара элира цо, шега де аьлча, я шен ша дан дезачу хенахь хӀокху кепара хӀара хӀума ца дира цо бохуша, и хилла долу хӀума дуьйцучу хенахь оцу юкъахь болу нахана и шена дӀахезча, и реза хир воцуш къамел ахь динехь, хьо цунна гӀийбат деш ву. И гӀийбат уггар даккхий къиношех, боьха къиношех къинош ду иза. Дала лардойла вай цунах. Иштта цхьана сахьабичо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевеана элира цо: «ХӀай Делан элча, Ӏамавехьа ша Делаца кхидолу вон хӀуманах ларвала Ӏамадехьа». Шен куьг хьалаьцна пайхамар элира шега боху: «قل اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي». Ахь ала, элира боху пайхамар шега: «Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх сайн хазарна зенах, ай, вон хӀума сайна айса хазийтарх ларло со, вон хӀуманега ладогӀарх ларло со. ومن شر بصري, сайн бӀаьрган гӀонах ларло со, ай, вочу метте сайн бӀаьрг айса хьажбарх ларло со, ومن شر لساني, хӀокху сайн матта гӀонах ларло со. Айя, хӀокху сайн матто вон хӀума ала аьлла, сайна, сайн гондахьа болчарна зе даларх ларло со. ومن شر قلبي, хӀокху сайн дагах, хӀокху сайн дага деш долу вон хӀуманах ларло со. Ай, хьайн дага чу цхьа вон хӀума а тесна шайтӀано, и вон хӀуманна ахь мукъарло а дина, оцу тӀехь ахь цхьа сацам барх иза ларло со. ومن شر منيي, иштта сайн бехке меттига вочу агӀо айса леларх ларло со аьлла. Оцу кепара долу вон белхашех, вайна юкъахь лелаш долу вон белхашеха хӀораммо вай ойла йича дукха хӀумаш ду-кх уьш. ХӀора вай хӀокху маьждиг чохь мел верг, хӀокху хутӀбане ла мел лугӀуш верг шен дахарехьа ша хӀораммо хьаьжча, и шен дахар дуьззина, хӀара мотт шен бекаш карабо-кх вайна. ХӀокху баттахь, я хӀокху кӀирнах, я хӀокху дийнахь хӀара мотт сан меттах баьлла бац аьлла, цхьа а де ца хуьлу ша оцу. Цхьа цамгар а хилла, и мотт сецца висина воцург. Оцу маттаца хьайна дуккха дика дало хьоьга, я хьайна дуккха зе дало хьоьга. Хьайна гондахьа болчарна дуккха дика дало хьоьга, я дуккха зе дало хьоьга. Хийла адамийн дахар хӀаллакдеш ду, я тодеш ду оцу матто. Хийла доьзаллийн дахар, церан юкъаметтиг хӀаллакъеш ю цо, я тоеш ю цо. Хийла юьрта юкъахь я барт беш бу оцу матто, я барт бохош бу цо. Хийла пачхьалкхаш оцу матто летоеш ю цо уьш, я йохош ю цо уьш. Вайна Дала делла доккха ниӀмат ду иза, оьрсийн маттахь аьлча, йоккха испытание ю иза. Оцунна дӀадала дезаш долу хьакъ, оцунца вай лардан дезаш долу хӀумаш вай лар ца дахь, оцу къематчу дийнахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, юьхьмаш тӀера а лаьцна, оцу жоьжахати чу текхор берг и мотт бен буй хьан аьлла. Цуьнан сахьабичо цуьнга хаьттинчу хенахь, оцу матто аьллачунна бехк боккхур болуш бу вайга, хӀай Делан элча, аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьан матто дийцинчул, оцу хьан матто даьккхинчунна тӀера бен, и бахьанехь бен, адам ийзор долуш ду юьхьмаш тӀера жоьжахати чу аьлла. Мел доккха хӀума ду иза. ХӀора дийнахь, цхьа а де юкъара ца долуш, кӀирнаш, беттанаш, шераш вай дуьйцуш дац, хӀора дийнахь. ХӀора сахьтехь хир ву иза хийла стаг, ша наб кхетта висина воцург. ХӀора сахьт чохь и мотт цхьа хӀума дуьйцуш болх беш бу вай. Я цунна дика Ӏамал хуьлуш ю вай, я цунах вон Ӏамал хуьлуш ю вай. Дала оцу маттаца дика Ӏамал ечарех дойла вай, вон Ӏамалх ларделлачарех дойла вай. Иштта Ӏелам наха билгал до вайна, стага Далла Ӏеса хуьлучу хенахь, оцу Дала шена делла долу цхьана ниӀматций бен Ӏеса хуьлуш ма вац иза боху. Дала хьуна делла ниӀмат ду хьан бӀаьрса. Хьо Ӏеса хуьлучу хенахь, оцу бӀаьрсаца Ӏеса хуьлуш ву хьо. Дала хьуна дика делла, амма ахь Далла юха хьажош дерг хьайн Ӏесалла ю. Дала хьуна хазар деллехь, вочу хӀумане хьо ладоьгӀуш валахь, оцу хьайна Дала делла долу дика, хьайна Дала делла долу ниӀматана Далла Ӏеса хиларца дуьхьал хам беш ву-кх хьо. Цунна дуьхьал Далла Ӏеса хуьлуш ву-кх хьо. Хьайна Дала белла мотт балахь, хьан багахь мотт балахь, Ахь и Ӏеса агӀо лебеш балахь, Дела реза воцчу хӀуманна тӀехь ахь и лебеш балахьа, Далла Ӏеса хуьлуш ву хьо, Дала хьайна делла долу дика хӀуманца. Иштта хьан дегӀехь болу ницкъ бу, иштта хьан хьекъал ду, иштта хьан даьхний ду, иштта хьоьгахь долу дарж ду. Хийла стагана хеттарло, шегахь йолу мискаллица ша зе далур дац. Шегахь йолу мискаллица зе до цо. Оцу мискаллица нахана харц дерг дуьйцуш, оцу мискаллица, шегахь долу гӀо хьолаца нахана пичаш буттуш, и лелаш валахь, я Дала шена тӀеяйтина йолу иза халонна собаре хуьлуш, и чекхволуш вацахьа, оцунца Ӏеса хуьлуш ву иза. Дала ша делла долу ниӀматашна буьззина хастам бала лойла вайна. Оцу ниӀматех Дала совдохийла вай. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.